Dadlo upay. Di jala. Oh, dito. Pila kita po ay. Oh, pila. Pila si Bines, damo. Bilis. Wow! Bigyan mo rin siya ng ano? Bigyan mo na sa kanya yun. Doon ka na sa likod. Bakal dito rin dito. Ako lirin niya kanita. Pangit sa'yo. O natin to yun. Thank you. Si Joshua ang kapod. Joshua, damo na. Tan si Jik oy. Ito mo si... Ito mo si mama. Nga pula 50, tanaw putan. Ati toy. Gawa ng just stand, just. Ati toy. Diyan tagay. Jayawat tayo! Jayawat! Form your line. Oop. 10, 9, 8, 7. Oh, mga bata, dito. Dito muna to. Halika dito. Bilis. Linya ka muna to. Bilis. Dito. Dito. Pro. Linya. Bigyan ka ng piso. Ayun. Ana. Uy, Santa Claus is coming to town. Diyan ka niyo eh. Dara kayo tayo sa diyan ko no. Dara kayo tayo. Kids. Atras ng konti. Atras kayo. Dito. Atras kayo tayo. Diyan sampo ko no. Tahan. 1, 2, 3. Ni mana? Paunahan kayo. Magtumol ng piso. Iman lang. Sakay labas, suhalan nyo ha. Sakay ugaw, sakay pisos. Dito lang. Bawat sakay ato ay sakay ugaw. Piso labas suhalan nyo na rin ha. Tapos ang libar. Atras.
May magkalit piso. Ipasa to, ate. May punan na, sige. Tapos, problema sa kayo. Nung kalinitar may sakay, at yung mabatik may sakay, ha? Okay. Ay, Jai. Gino. Doon na lang, ito naman si ate Gino piso. Jai, silang. Ha? 1. Dyan silang. 5. May unahan. Unahan to, ito. Batik kami sakay naman na, yawa. 5. Ready? Ready? Pitura. Pitura. 2, 4, 6, 7. 350. Your price. 350 pesos. 20. Ready? 5, 4, 3, 2, 1, go! Talbot sigan. 1-0. Talbot sinang, abang. Atay piso yun, sigurado yun. Bukatan ha, tabilangan ka. Uy, nakatatlo na, nakaapat na. Bakit walang... Ang kapo may narumog yung piso. Okay. Kapo may narumog yung piso. Ay! Isa-isa lang. Nakapot sa piso na. Super Nalo eh. Analo. Kalputim. Clarence team. Winner. Kaya kami mo ulit. Abay tinara namin. Kaya kami mo ulit ko no. Abay tinara namin. Kaya klara magkukulkul. Di no, mami sulara namin. Nagaboy kulkul. Abay kulkul. Nga po si Rin, kapanalo. Sayang. Next game. For kids only again. Naman. 20 pesos. Talaga. Ay, naplag na. Sige. 20. Report your line. Kape matutuple. Kape matutuple. 20 pesos. Break me. Bukbut. Ya. Bukbut ya. Butaw ya. Caldero. Butaw Caldero. Okay. Happy New Year all. Baka wala ninyo. Madamang mayra. Manit pag-insyo. Happy New Year tomorrow.
Videohin kita. Kaya na. Macho kira. 2, 1, go! Oop. 2 rounds. Pagkatapos ng round na to, isa pa. Oop, nangunguna. Di bale, 2 rounds to, 2 rounds. Dalawang ikot ya, dalawang ikot. Uy, mahabol, sinang. Oop, nangunguna pa rin. Pero, mabilis. Mabilis tumakbo. Ay! Okay. Sige, pag nahulog yung kalamansi, stop. 2 rounds to, mga kaibigan. Oop, nangunguna na. Yun, pinasa na. Ohoy! May isa pang round. Alalahan nyo, may isa pang round. Dahan-dahan. Relax. Oop, yun na. Oop, mukhang nanguna itong si right side. Oop, samantahan si left side. Umahabol. Inang, apurayo, inang. Uy, mukhang may nananalo. Uy, yan po. Uy, ay. Palalanin nyo, 200 pesos. 200 pesos. Uy, yan na po sila. Uy, we have a winner. Amit wala. Okay. And the winner is the right side. The winner. Ang swerte naman ng dalawang mag-asawa. 2 rounds only. Sayang, nahulog kanina kaya tumagal. Okay, ang panalo 200 pesos. Your claim for your prize. Ito po ang resulta ng game. Alright. And the winner is Curly 200 pesos. Ang premio ang makukuha kay Madam Mayra Bengkan. Ang panalo, Team Curly. Okay, 200 pesos. 250 pesos daw para take 50 kayo. Kaya rin yung tan. Wala premium ka na eh, 500 na. $250 is brought to you by Madam Mayra Bengkan. Consolation prize is 100 pesos from me. Wala consolation prize, 100. Narami atalo. Kung narami atalo eh. Wala 100 yun. Wala 100 narami atalo mo. Kung may atalo eh. Marami atalo. Ay, pahabol.
Oh, Happy New Year! Happy New Year! Pero ayoko na pagkalis sa simula. Maghihintay na lang na ika'y tumaan. Sana ay may sana makita muli. Ay, may swerte. Kapag ang degree, kapilan ayaw kong umasa sa paniniwala. I'm trying to kiss your lips for real. Red hearts, that's what I'm on, yeah. Come give me something I can feel. Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? See tomorrow, but tonight I'm crazy. All you gotta do is just meet me at the It's whatever you like. Dress up until it's in the club. I'm talking drink, dance, smoke, drink, party all night. Come back, go, what's up? Don't you want me like I want you, baby? Don't you need me like I need you now? Sleep tomorrow, tonight go crazy. All you gotta do is just meet me at the Hey, so now you know the game. Are you ready? Cause I'm coming to get you. Get you. Hold on, I'm Sige, kanta. Sige. Ice cream good. Ice cream yummy. Ice cream good. For you. Jing, go, boom. Jing, go. Yeah, jing, boom. Ice cream yummy. Thank you for the ice cream so good. Delicious strawberry. Ice cream yummy. Sige na. Sibilin. Ice cream yummy. Ice cream yummy. Ice cream good. For you.